아, 러시아 분이시죠? 아니요, 저는 우즈베키스탄 사람이에요. 아, what 네, 우즈. 보친구, what 보이 도 보친구 보스 키토르. 我真的不信你是中国人，对，就是你，你问我是南方那边，我感觉你也没有太东北那味，没有东北的味，对，东北味儿。Want to master Korean, Chinese, Japanese, German, Spanish, Italian, Russian, or any other foreign language in 12 weeks from now? If you want my system to mastering foreign languages in months on a conversational level, click the link down below and enroll into my new digital program, which is called Accelerator. This program will help you master any language. It will give you a system, step-by-step process. I call it a 12-step process for mastering any language. Check it out, click the link down below, enroll with a 50% discount. There are also bonuses, so click the link down below to enroll. I'll see you on the other side. What language do you speak? I speak English, I speak Russian, I speak Korean. Oh, 한국어 할 수 있어요? 네, 한국어 할 수 있죠. 아, 한국인이시죠? 아, 한국인 아닙니다. 아, 와, 되게 한국어 발음이 왜 이렇게 좋아요? 아니, 그쪽도 발음이 되게 좋은데. 헐, 한국어 배운 지 얼마 됐어요? 저 한국어 배운 지 몇 년 됐어요? 완전 한국인인데요? 아, 네. 아니 그쪽은 완전 한국인인데? 와 네, 러시아도 아시죠? 러시아인ですから 저는 러시아 사람이라서 러시아 сколько ты языков получается знаешь? Японский, корейский, русский, английский, я не знаю. Ну все, на этом ли закончен, да. Вау. 아, 지금 한국어 진짜 한국어 발음이 진짜 한국어 러시아 완전 네이티브처럼 영어도 네이티브처럼인데. 아니 근데 내가 봤을 때 한 그 뭐지 러시아 사람들 중에 한국어 제일 잘하는 것 같대. 러시아 사람 저는 내가 본 러시아 사람들 중에 한국어 제일 잘해. 아 저요? 지금. 네. 아 그래요? 아니요 아닌 것 같은데요. 아니 진짜로 와. 이거 뭐지? 근데 이거 진짜 제일 웃기는 게 외국인들 서로 한국어 능력을 칭찬한 해주는 게 진짜 웃겨. 네, 진짜 한국인 수준이신 것 같아요. 진짜. 아, 아니에요. 제가 아직 멀었어요. 네, 서울에서 대학교 다니고 있어요. 지금. 아, 그럼 일하고 있어요. 회사 다니고 한국에... 회사 다니고 있어요. 무슨 일을 하고 있는지 여쭤봐도 해외 마케팅. 해외 마케팅. 일이 어때? 재밌어요? 만족스러워요? 재미없어요. 아, 네. 그만 아, 진짜 근데 진짜 한국인이신데 진짜. 와, 이제 발음이 어떻게 몇 년 동안 몇년 한국어 배우셨어요? 1년 넘게 배웠었죠. 그 거짓말 아니에요? 아, 진짜요. 와. 근데 솔직히 제가 더 많이 말하면은 외국인인 거 빨리 사람들이 해가요. 그래서 제 한국어 좋다고 생각하지도 않아요. 아직 배울 게도 되게 많고. 오. 저는 외국인들 중에서 제가 봤던 외국인들 중에서 한국어 제일 잘하세요, 진짜. 아니 그쪽 제가 봤던 외국인 중에서 제일 잘하세요. 아니요. 아니요. 네, 근데 저는 언제 2년 넘게 됐는데 네. 저 그 전에 중국에서 살았거든요. 그 전에 그래서 한국에서 제가 대학교 다녀본 적 없어서. 아 근데 왜 아시아 그 일본어도 아시고 네. 이제 한국에 지금 살고 계시고 그 뭐지 일을 중국에서도 일해본 적이 있다고 하셔가지고 대학원 다녔어요. 대학원 다니셨어요. 네, 맞아요. 근데 아시아 쪽에 관심이 되게 많이. 맞아요. 아니 진짜 한국인 왔어. 말투, 발음 다 완전 한국인. 와. 저는 그 블라디보스톡 사람이라 가지고 네. 네. 그래서 어렸을 때부터 좀 그 동양 문화한테 좀 관심이 있었어요. 원래. 와, 신기하다. 그러면 그 러시아 할 때도 한국어 네. 약간 표정 있어요.
아, 나. 한국어 표현 방식이랑 러시아랑 같이 하면 되게 재밌는 것 같아. But the English is like, I thought you were from America, because your English is like, it's like perfect. Oh, thank you so much. Yeah. Like, I learned English for quite a while, so I think Oh, that I think you've been practicing for languages for a very long time. Languages, to be honest, I never sat down and practiced languages. It just came naturally to me. I just learn. I watch videos and learn. Oh, I Or envy you sit so down. much because for me it's like I have to spend had to spend so much time on learning. Oh my God, your English is so good. Shut Just keep switching You are languages and like like complimenting each other. onotonte. Language genius. Language genius. It's like two people like complimenting each other but Yeah, like switching complimenting each other. I languages. love that. It's like I switching, love not like your fun. Russian is so good, yeah, I'm native. Oh. 그러면 우즈베키스탄. 우즈베키스탄어도 따로 언어가 있죠? 네, 우즈베크어도 알아요, 제가. I'm from China. I don't believe. Really? Why? I don't believe you live in Europe. I'm in Europe. I'm from China. China is not in Europe. No, I'm from China. I'm from China. Can you speak Chinese? Yeah. Let's go. Let's go. 뭐야? 야. 씨, 你真能说啊！我真的不会说。你这，可是你我不。不像亚洲这边的，不像欧洲那边的。哦，是吧？对呀、啊。对，但是我是中国人。你是就是你父母那代是不是有混血，还是你还是混血？我是完全是百分之百都是中国人，还是说你是新疆的？是吗？你是新疆的吗？没有。对，就是你问我是南方那边，我感觉你也没有太东北那味。没有东北的味，对。东北味儿，啊，这个现在有了。这标准啊！可是你笑着也不像中国人。笑得不像中国人，那中国人是怎么笑？就是笑笑得挺好笑的，真的，我真的不信你是中国人。啊，我不是中国人。是 哦，OK，哪的？是哪的？但是你不太像中国人，真的吗？我嗯，像哪的？但不太像中国人，我不知道，我不知道，我但不日本人或者韩国人啊，日本人好，为什么像日本？我不知道。不过为什么你的定位在韩国？因为我是在韩国呀，我是韩国人的。你是韩国人，你也不像韩国人。对，我是韩国人啊。你可以说韩语吗？对。你说一句听听。那我韩国还是行。哪个听不懂？可是我觉得你就是不像亚洲这边的，而且为什么你会说中文呢？因为我是中国人。一眼看得出来，你会为什么要跑到中国上学，然后又跑到朝鲜，又跑到朝韩鲜国，，come 这个意思 Chinese，是？就是很有意思嘛，就去那个各种国家，然后就在各种国家玩，然后就上学、工作什么。你还去过哪里啊？就是别的国家？还去过日本、泰日国，本还有哦，泰国。就没有去过那么多，其实没有去那么多的国家，但是，嗯。没去过别的欧洲国家，没有，没有。你在欧洲，你不去别的欧洲国家，跑来我亚洲只喜欢亚洲。哦，你喜欢亚洲？哦，不是，我听说欧洲那边不是很喜欢亚洲的。欧洲不是都喜欢亚洲人？这谁说呀？这谁说的呀？